ningkan 38 sose sarpi Amphu Teronpi ahin pen Duarbagori local MAC Richard Tokbi aphan kerap kachohang. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Lakha 2 Dolamara havar Chekso arong Mohiram Bey mate rong asar ahem asor Sangpi Amphu Teronpi rong abasapi inut ningkan 38 sose keplengtang abangpi Sangpi Amphu Teronpi keso ningkan 8 sose tanglo. Kedamtang ningkan 8 aphrang pen keso kapangji jasemet keso nei ke akeng honghap mate paralyze akeso helo. Lasi kesodet ajok barpi barso kachiti anta adim along amatsi chiti nangverlo. Puta pherangke karju ahut nangchethandun. Lasi laheihui akesung pen kejok ponji aphan Karbi Anglong arlo arleng kethe kedo-an jasemet Team Karbi Anglong akehai aning kemenei abangphu Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey, MLA Dr. Numal Momin lapen local MAC Richard Tokbi atum along kerap nangpivek tha pusi kanghon kangjinso amekkri jangphrup pen nangrapvek tha pusi pherangke hui pen choningri padopon. Lapen kedamtang aningkan 8 aphrang pen keso kacholong pini arni anta madu abangphu bangphi arideng penta akerap chodeng longle pinlang ta pachinipo. Lapen ne non si thekthe ako Karbi Anglong arleng kethe atum arideng pen masap sungvet sitame akerap nangpivek tha puta aning keduk pen CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC Richard Tokbi aphan choningripon. News report, Karbi Daily News. Te lapu abangke phi abangke nangli chor. Nangli chor. Te alangli la than thek-ik ma la pining ke ningkan ko-an bang ata do? Ningkan 8 lo, keso, non running bom lo. Ningkan 38. Oh. Le keso abangke? Keso abang ningkan 8 lo. Ningkan 8 lo. Ningkan 8, ningkan 9 pu ma pining ke lo. Oh. Si kepon nangji anta pon-elo, hala healing pressure anta ponlo. Kelang dam nangji dem anta ponlo, aja nangji khoro ta kavelo. Pon ke lo. Nangli chinidunji mante laso lapu iphi keso abangke ante kopilo ante non bikhek keso nei abangke ante? Keso nei abangke la akeng lo, mutha pathur nei lo. Kethur ta keklem, kethur ta keklem. Oh. Adim pen amatsi lake chitivar ta un-e un-e lake. Oh, ki kaphing dak ma na lo, kali lo rong pondet po, neli bang abi ta hala neli munpi atum. Oh. Keponpo. Akeng pen kedam un-e pinlo ke di? Dam un-e. Akeng pen. Te la-an keso. Lasi nerap tha pu. Lason atum kevang oja che ke da. Lason kelang pon kepun kani pudunji. Lahai atum vang oja lo, pini nangtum vanglo mesenlo. Neli keduk keso ke lo neli methang. Laki chetik abang ke cherap bom pu ichor rang ke lo ke. Lasi la atum la arleng kethe atum, Momin atum, lapen ke Richard atum, lahai atum, ke pini som bang nangrap tha pusi, nangtum aphan chiningri jo. Aphrangsi nangli men nangchethan tha, nangmen? Amphu Teronpi. Amphu Teronpi ke di. Te nang pining ke ning, nang arta ko-an bak dopo lo ho? Ningkan 100 bak lason do avelang di. 80, 90 lason bak dopo ke di. Ning. Tangte la nang keso na pining pen nang ke ningkan ko-an bak dolo aphi? Ningkan 8 ne ke dolo. Oh, te nangli non la keso nei ke kopi abang lo ante? Keso nei ke la keng la ihok abang ke. Nang dolo ke non abang ke. Ajat thekthedet klemkler po ajat do. Oh. Mane la nangdim pen dam un-elo ke di? Oh. Neli vang ta, bati baso ta. Neli chorlo, neli munpi atumlo, si neli rungponlo. Oh, oh, oh. Lake lang abang neli somar anuttin, neli munmar anuttin ta. Neli nadla na neli chepaduk-olo. Oh, oh, oh. Seta pen ke se lang ta long long ta neli ponlo, seta memedetlo. Okay. Kechelang ta mo-elo. Kechelang ta kamo-elo ba chelang ulo he. Oh, oh, oh. Seta un-edetlo. Un-elo ke di. Lasi non nang kenangsot nei abang ke la dak nang ma aphi ante? Mate la nangli keso kachelangji aphansi nangli la arleng kethe along chohang kangtung ma non abang ke? Oi. Hanglo. Oh. Te lasi la non dak itum local MAC Richard Tokbi lapen Karbi Anglong pen aning kemenei Doctor Tuliram Ronghang alanglitum banghini mate la local LAC hala Doctor Numal Momin alanglitum bangkethom aphan nangli ahin pen kerap chohang ingtung ma aphi? Chohang ingtung lo. Oh. Kerap tha pulo. Oh. Ya je ta sitang kerap tha. Tangka ahin pen tame, ba kedam ke ya ahin pen tame. Nerap te pulo. Oh. Nerap ni pulo. To. Bang ani de dam thekthedetlo. Oh. Ani bang kani le mun pi tu sini rung pon kok ko. Hisap kani pakuri dampo bali tu ne pa ba ni mun pi ni sopo bang de te. Ani li chok lo. Neli somar, neli munmar atum anta nurtin ta. Akeplak ave, akeprek ave neli kanghon abang ke. Bang kecho kejun ta neli dukde. Oh. Bang long thek an pen ke neli. Tokbi pen Tuliram Ronghang nangrap vek tha pu jalo bo? Nangrap vek tha pulo. Ai, ta, ta. Choro, choro.